Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fatihah Hadrat Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa sahabatihi wa qarabatihi Rasulillah ajmain wa ila arwah jamil awliya wa syuhada wa salihin wa sallallahu alaihi Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila Syekh Sulaiman Madani wa ila Syekh Muhammad Sabagir wa ila Syekh Abu Samad Al-Bani wa ila Syekh Nawal Madani wa ila arwahi jami' masyayikhina wa masyayikh man Allah al-karimur rahman yataghashahum ar-rahmah wal maghfirah wa yu'inu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim bid-din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa lin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Dan lagi kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, mas'alatun idza hasala fi yadihi malun la malika lahu wa jawazna lahu ay ya'khudha qadra hajatihi li faqrihi fa fi qadri hajatihi nadharun dzakarnahu fi kitabi asrariz zakah faqad qala qaumun ya'khudhu qadra kifayati sanatin li nafsihi wa iyalihi wa in qadara ala syira'i dai'atin aw tijaratin yaktasibu biha li iyalihi fa'ala. Wa hadza makhtarahu al-muhasibi rahimahullahu ta'ala. Walakinnahu qala al-aula ay yatasaddaqa bil kull in wajada min nafsihi quwwatat tawakkuli wa yantaziru lutfallahi ta'ala fil halal. Artinya ujar Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, ini suatu masalah, ada permasalahan di sini. Ini kita masih membicarakan apa jika kita membersihi daripada orang nang bataubat daripada harta-harta yang terzalimi atau harta-harta yang diambil daripada secara zalim, artinya bukan haknya gitu. Ini suatu masalah jadinya apabila hasil di dalam tangan seorang harta yang tiada ada orang yang mempunyai baginya. Apabila hasil di dalam tangan seorang ada kita bertamuan lawan harta, yang mana harta itu yang tiada ada orang yang mempunyai baginya. Tak dapat setas duit, isinya 100 juta misalnya. Dan kami haruskan baginya mengambil akan harta itu sekadar hajatnya
karena pakirnya. Nah ini kalau inya banda itu lukatah atau banda tamuan nang kadada ampunnya, kalau dalam fikih itu Allah harus diumumakan dulu usahanya nih, diumumakan sampai setahunan. Namun banda itu kada hancur. Lalu setelah tuntung setahunan tadi itu boleh sudah inya memilikinya sudah. Nah tapi kalau dalam kitab sini, kalau kita batamuan ada berisi harta yang hasil daripada nang kadada ampunnya, dan kami haruskan, kami bulihakan Jesiden baginya mengambil akan harta itu sekadar hajatnya karena pakirnya. Amun kita parlo juga tuh lawan duit tadi tuh boleh hai ambil, tapi sekadarnya, sekadar kita keperluan kita. Nah misalnya itulah ya musim-musim nang covid nang kayak ini ngalih begawi ya Allah pas tamu duit bolehlah kita memakai lah, misalnya boleh sekadar kita nang ya nukar baras ya Allah, nukar nang kota gesan nang kakanakan sekolah misalnya. Sekadar itu kada boleh lebih-lebih namulah rumah nukar TV nang 50 inci misalnya udah boleh itu, jadi nang panting-panting aja karena pakirnya atau nukar sepeda motor ya misalnya sudah ada BC sudah karenanya kada BC, jadi pas tatamu duit nang tadi itu boleh hanya memakai tapi sekadarnya aja ya. Maka di dalam kadar hajatnya itu ada pandangan Jesiden, ada nazar, ada nang dilihat yang kami sebutkan akan dia pada kitab Asrarul Zakat. Ada Jesin alasan-alasan, ada syarat-syarat nang kita tuh boleh mengambil tadi itu dalam kitab masalah bab zakat. Jesin ada itu disebutakan. Nah, kalau dalam kitab fikihnya kan kalau kita tetamu duit itu kita harus diumumkan dahulu. Sudah sampai berapa, sampai setahun hanya boleh kita memakai. Maka sungguhnya Jesin telah berkata setengah kaum, setengah ulama nih, masalah daripada duit nang hasil daripada nang kita kada tahu ampunnya tadi, nang orangnya kada ada ampunnya, harus ia mengambil sekadar mencukupi setahun. Boleh inya mengambil duit nang hasil tahagaan tadi, hasil tamuan tadi itu ongkos hidupnya selama setahun. Wah banyak benar berarti dapat duitnya lah misalnya lah. Setahun kita ini banyak pengeluaran tuh lah menakut mah itu hitungannya bisa sampai 50 juta nyata setahun kita tuh bisa lebih ya lah, apalagi nang pina mawarong terus mungkinnya 3 kali sehari makannya lah, pagi nasi kuning, siang sop, malamnya Kentucky pulang. Itu bisa 50 jutaan tuh. Surangan aja belum bini belum lagi itu. Setahun bagi dirinya dan bagi ahlinya. Nah, ahlinya tuh ya keluarganya, anak bininya tuh. Dan jikalau kuasa ia atas membeli dengan harga itu akan sesuatu yang dapat diambil siwanya. Jadi duit nang tadi itu ditukarakannya misalnya ke rumah, lalu disiwaakannya rumah tadi, atau diambilnya harta itu sekadar modal berniaga, jadi dimudalakannya duit tahagaan tadi duit nang kadada ampunnya tadi itu nah, supaya berusaha perniagaan dengan dia bagi ahlinya, keluarganya maksudnya, maka memperbuat ia dengan dia, maksudnya boleh aja, boleh. Nah cuman nang hati-hati ini kalau orang mencari iyalah mbak sudah ditukarakan ke rumah, soalnya datang ampunnya ada kapin betamu duit jana ambillah rumahnya tuh nah itu berataan sudah. Dan inilah yang dipilih akan dia oleh Al-Muhasibi rahimahullah ta'ala, ini ulama tasawuf juga nih. Tetapi ia berkata pula Jesiden, nah apa ujar Imam Al-Muhasibi nih, dan yang terlebih aula nang paling utama munhakun juga nih Jesiden, bahwa disedekahkan dengan sekalian harta itu jika diperolehnya daripada dirinya itu kuat tawakal.
Amun seorang yakin aja kada parlo lawan duit ini nih, ada aja duit kita parlo aja, udah beriakan aja. Amun kita sudah diumakan dalam misalnya setahun nih lah, kada ada nama ambil nih, ayo mun pian ngumakan gesan seorang kah, gesan pemodal lah. Nah, mun kuat aja tawakalnya jesiden nang lebih bagus sedekah akannya tuh, masjid belum tuntong lagi misalnya apa nang perlu di atau nang siapa nang lebih penting beriakan ke sana aja, karena kada ada lagi nang mengambilnya sudah. Nah, atau nang ampunnya mati juga sudah orangnya misalnya, jadi nang lebih utama jesiden disedekahkan jesiden. Amun si ampun diri nang dapat tadi itu kuat tawakalnya dan menanti ia akan anugerah Allah Ta'ala dengan rizki yang halal. Nah jadi nang dasar asli ampun saurang aja ulihan saurang ini kan duit tahagean tadi, kalau masih nang apa hukumnya nih kada tahu lagi nang bujur-bujurnya tuh, kada murni halal tuh kada yakin ampunnya abut nah sampai nang mencari-cari sidin misalnya kita cuma kada tatamu di nang di daerah kita misalnya aja mulai aja mulai Tanjung sampai ke Berbay sampai ke Banjar gugurnya aja. Nah jadi sekitar itu dicari misalnya Banjar nih dicari padahal di kandangan gugurnya misalnya. Nah lalu artinya apa ya, orang nih masih berharap mudah-mudahan tatamu duit tadi. Nah berarti itu belum murni halal 100% lagi duit tahagean ke, walaupun agama syariat boleh sudah membolehkan memilikinya kalau sudah selesai diumakan macam-macam. Amunnya pakir pakai aja siapa inya keperluannya, bahkan boleh dijadikan modal, bahkan ditukarkan ke rumah misalnya disiwakannya mengambil siwanya boleh. Tapi ujar Imam Muhazibi nang bagusnya tuh biar amun seorang ada aja duitnya sedekahkan aja. Nah disedekahkan, cari jesin rezeki nang nyata-nyata halal aja. Nah, nang nyata-nyata apa anugerah Allah nang pasti halal aja sudah. Karena kan amun nang tadi itu ya tadi belum halal 100% lagi itu kalau orang mencari ihan. Nah, cuma ya kada tetamu dah aja marahan sudah. Kalau sudah dicari lagi kan sudah aja hilang aja, kalau setahun lebih juga sudah aja. Mun nyata tamu habis juga duitnya sudah aja. Jadi kan dia tuh aku nih parlu juga pang duitnya. Nah orang tuh ampunnya tak pikirakan padahal. Nah ini jesiden ujar Imam Muhasibi bagusnya jangan seorang nama makai biar ada orang aja. Orang yang lebih parlu. Seorang ada aja duit gitu. Nah dan seorang kuat aja tawakal lawan duit seorang pribadi aja. Maka jikalau tiada kuasa ia bertawakal. Nah kada tahan juga. Maka harus baginya, boleh baginya membeli akan sesuatu harta yang dapat disiwakan yang mencukupi rizkinya. Nah jadi hasil siwanya tuh, nah hasil siwa kan jadi kita nukar. Nah siwanya tuh barang siwanya kan halal sudah. Nang tadi kalau nang rumahnya dia ampun masih subhat lagi hukumnya, masih ampun orang bisa juga. Nah, karena belum buju-buju ampun kita lagi. Tapi hasil siwanya Pak. Nah itu jesiden boleh hai amun kada tahan tawakalnya nih, amun kada kuat juga. Jadi bolehnya mengambil membeli akan sesuatu harta yang dapat disiwakan yang mencukupi rizkinya, atau diambilnya akan harta itu sekadar modal yang mencukupi akan belanjanya dan belanja keluarganya. Nah anu tapangarnya tuh nang hujungannya tadi itu. Nah duitnya tadi kan diputar sidin sekalinya duit tahagean tadi itu. Nah jadi duitnya tetap masih ada, cuma kita mengambil nang keuntungannya itu barang gasan belanja nih. Amun kita kada tahan, kada kuat tawakal nang bujur-bujur ampun kita. Munsawat tetamu saemnyol sakasano seumur hidup cukup aja. Kira-kira kada salang pengumuman lagi sudah simpannya lagi. Nah, timbul nukar berubah mobil wah ini yang nah. Soalnya duit tahageannya lah. Namun orang nang waranya kada itu ya lah, kada kayak itu nya. Kecuali baris ke bawah. Dan manakala mendapat ia akan yang nih lah. Dan manakala mendapat ia yang halal yang lain daripada harta itu, maka memakan ia akan yang halal itu. Jadinya kada mengambil duit nang walaupun nang hujungannya hasil siwanya kada mengambilnya, karena ininya malah belum lagi ampun saurang lagi. Inya ada aja gawian nang lain itu biasan makanannya nih nang masuk ke dalam parutnya nih.
dan mensedekahkan ia akan harta itu. Nah, nang duit nang tadi itu siwa rumah, siwa nang hasil nang duit tahagaan tadi itu kan, ke rumah disiwakannya itu diberiakannya gesan bersedekah aja. Dan manakala habis harta yang halal itu, maka kembali kepada harta yang demikian itu. Nah, bila sudah duit seorang pribadi habis nang halal nang buju-buju usaha seorang nih, ayo ambil pulang nang duit tadi itu, boleh aja jadi. Demikianlah diperbuat pada tiap-tiap hari atau diperbuatnya akan harta itu hutang itu hutang manakala dapat ia akan yang halal, yang lain daripada harta itu niscaya dibayarnya. Nah, jadi ada juga, jadi maksudnya apa ya, artinya nang kita tamakan adalah nang tadi itu duit tahagaan tadi itu nang kita anggap kita ini warak benar panggilan, jadi kada mau ambil itu, jadi mun tamakan juga pas kita ada duit nang halal kita bayari gitu tadi itu, kita sedekahkan maksudnya tuh. Nah, nang duit nang berapa kita ambil misalnya 200.000, 500.000 sampai sebulan, pas kita ada duit 1 juta misalnya kita 500 kita bayarkan nang duit urang tadi nih, duit tahagaan tadi, kayak pembayarnya disedekahkannya, yakni disedekahkannya akan sekadar daripada harta yang dibayarkan itu kepada orang fakir. Nah itu, jadi ini orang nang bujur-bujur wara pangnilah kita ya tadi munang tak ambil atau pengarannya nih ada tatamu barang itu hilang sudah buriniknya sudah timbul berubah tuh bang kehidupan sudah tetamu duit nang rezeki tahulah aja mbahnya Tuhan juga mantarin wah macam-macam ya. Nah, jadi ini dalam tasawufnya nih kita ini kan belajar tasawuf, fikihnya ada, tasawufnya ada itu. Nah, artinya amunnya kawah aja belanja duit seorang jangan mengambil tuh bang sudah. Jangan dipakai itu bang duit nale ampun saurang murni buju-buju ampun saurang tuh. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala mas'alatun, ada pulang ya sih masalah. Iza kana piyadihi halalun wa haramun au subhatun. Nah, ini tak kumpul 3 macam, nang halal ada, nang haram ada, nang subhat ada. Walaisa yabdulul kullu an hajatihi. Fa iza kana lahu iyalun falyahussa nafsahu bil halal wa auladihi sagar wa auladihi sigar wal kibar minal auladi yahrisuhum minal haram in kana la yufdi bihim ila ma huwa ashaddu minhu fa in afda payut imahum biqadril hajat. Apabila ada di dalam tangan seorang, nah, siapa yang ini kisahnya, amun ada di sini. Apabila ada di dalam tangan seorang harta yang halal ada, yang haram ada juga, lengkap usaha nimak buntut panganaan bawa orang pampayu juga. Nah, misalnya atau harta yang subhat atau nang kada tahi pasti ke halal haramnya baina subhat bainal halal haram nih subhat ngarannya. Nah, kayak apa? 3 macam tak kumpul harta nih. Dan tiada lebih sekalian itu daripada hajatnya. Artinya memang ini parlu duit, parlunya nang duitnya tadi itulah. Nah, usahanya ini macam-macamnya, ada nang halal ada, nang haram ada, nang subhat ada juga. Kada ada labihanan, gesan keluarga anak bininya kada labihanan. Artinya amun nang ampi menimak buntut tadi tahu hutang. Amun ampe misalnya berjual nang haram-haram misalnya nih suah mencoba ini sudah mama parah berjualan nang kayak itu, ternyata misalnya dasar bujur nang pakir rupang kita sudah dasar bujur nang keperluan kita kada cukup. Nah kayak apa, nang halal ada cuma kada cukup, nang mencukupinya nang haram. Kan ada orang berusaha nang kayak itu, nang halal ada aja cuman kada cukup guru aja. Nang mencukupi ini nang yang kayak itu wahan ya. Nah misalnya hasil nang kayak itu benar mencukupi nih. Kayak apa kita amun ada orang nang kayak itu telah misalnya ya kada tahu orang bisa juga nang diantara kita ada nang kayak itu yang Allah misalnya nang ada halal ada cuma ada juga nang haram-haram dan ada nang subhat misalnya nih. Nah, 3 macam nih tak kumpul, maka ini barataan ada lebihan duitnya. Kalau misalnya ojakannya lebihan tulah jelas kita ambil nang haram, nang halal ambil begawi sudah sedang sudah. Kenapa ya? Karena cukup aja nang halal. Ini kada cukup nang halal, harus dibuatin nang haram tadi. Ini kada cukup. Gajian nang halal 1 juta aja keperluannya 5 juta.
Cuma ada yang menutupi supaya cukup tadi itu, ada gawian nama menyawer kan apakah misalnya. Nah, nang kada pasti kehalalannya tadi nih. Kayak apa kita menyikapi nangka itu? Maka ini perlu juga duitnya nih. Maka Jasidin, apabila ada baginya ahli, nah amun ada beisi bini, beisi anak, yang lainnya kan orang nang begawi nang itu tuh beisi bini juga, beisi anak juga nya. Maka hendaklah ditentukannya, nah dihususakannya akan dirinya inya seorang dengan memakan yang halal itu. Jadi kalau kita bisa menyaring duit nih lah, ini nang haram, kan kita tahu sudah kalau duit di sini haram, ini nang halal. Nang halal tuh gesan keluarga kita, nang halal tuh gesan kita, dan ahlinya anak kita, bini kita, ini makan nang halal aja. Dipeliharakannya daripada harta yang haram, jangan sampai nah pengarannya nih nang haram-haram tuh dimakan oleh kita lawan anak kita, bini kita nang sarumahan, atau daripada harta yang subhat jangan diberi makannya juga. Dan anaknya yang kecil, bisi bayi, jangan diberi makannya nang haram juga. Ya kadang-kadang ya tadi tuh Bang, nih ulun nang ada juga nang kayak itu nang bujo nang kayak ini guru ulun beri makanin nang kekanakan di rumah nih nang baik aja nang hasil marajia, hasil marampas, hasil mengorupsi ini ulun seorang aja mah hantamnya aja biar aja anak ulun masuk surga, biar ulun neraka aja. Itu sama ya kayak itu ngarannya pahamannya tuh ya Allah, sama juga. Jadi cuma lebih baik pulang kayak itu ya Allah, padahal tuh seorang jangan, anak kita jangan marah orang beriakan lawan sejauh hari kan. Dan anaknya yang kecil jangan diberi makanan yang haram, siannya ya kalau anak kita nih nah halusnya masih bersih lagi. Ya kadang-kadang tuh lah, amun Tuhan hendak menyayangi anaknya supaya jangan tak makan yang haram, sedangkan abahnya nih nang haram terus, nang bini sudahnya pang kepaksai, sudah tak kawin-kawin lawan sidin tadi sudah misalnya nih, anaknya nih bilanya supaya bermula sudah bakal nih kada lawas innalillah mati. Berarti itu Tuhan menjaga itu, ini barang dia Tuhan kada dimakanin yang haram, ini barang nanggasan selamat inya. Nah itu jadi jadi jangan sampai kita Tuhan menyelamatkan anak kita dengan cara dimatiakannya anak kita tadi itu. Udah usahakan abahnya nang haram, nang bini kada kawai cerita laki tak haram. Nah si anak tadi itu apa sana diberi makanin yang haram, garing. Kada paham juga abah mamanya nih, di makannya ditukarkan obat, nah duitnya hasil kada bagus juga. Bila ada orang kada behilim, perut sini aja. Nih kada usah sim inskan usah. Langsung aja 50.000 nah, tepakai duit nukar nang paracetamol anakku. Gesan Sunmol, gesan ini aja. Berapa garang? 50.000 aja sini aja. Bertambah anak garing kada lawas innalillahnya mati supaya jangan terlalu banyak nang haram. Ya Tuhan udah kau ambil aja sudah. Selamatakan aja sudah ini. Itu hikmah di antaranya mah ya tadi tuh Bang. Nah, jadi jangan sampai kita nang kayak itu tuh lah. Terus kemudian deh jadi anak kita salamatakan, bini kita salamatakan, kita pinandu aja nama nang hasil kada bagus, jaka dompet tuh di wadah duit tuh dilainakan betulisan situ halal haram syubhat. Nah kamana nang syubhat nih gini nih ya nang terus kemudian bina katujuh salamatan ya misalnya hanya duit nang itu dikumpulkan sidin sudahan. Nah, dan yang besar pun Jasin, berarti sekeluarga. Nah ini jangan ya lah, hendaklah dipeliharakan daripada harta yang haram itu. Jika ada ia tiada membawa kepada yang terlebih sangat daripada itu. Nah artinya apa ya nangka artinya kada parlu benar tuh, pokoknya nah halal aja diberi makannya. Maka jika membawa kepada yang terlebih sangat Bang, maksudnya parlu kada cukup juga nang halal tadi mau kada mau paksa mengambil yang haram, maka hendaklah diberikannya makan daripada harta yang haram atau daripada yang syubhat itu sekadar hajatnya juga. Nah ini jadi ada keringanan, cuma ya tadi kita sudah tahu bahwasanya nang haram ini kan kullulah min nabata min suhtin pannaru aula bih janabi. Itu Nabi memedahkan setiap
daging nang tumbuh daripada yang haram tuh kena pacangan neraka makannya nya haram neraka barataan. Namun kita sudah katahun nang kayak itu, maka di dalam kitab Minah Husaniyah itulah, apabila Allah Ta'ala nih sayang lawan kita, lawan hambanya nih, maka Allah akan bukakan rezekinya nang halal. Dibukakan Tuhan rezeki nang halal. Bila Tuhan nih murka lawan kita, Allah akan bukakan rezeki juga tapi yang haram. Kenapa? Maka dibukakan Tuhan yang halal tuh ya alhamdulillah. Mungkin makanya kita berubah haluan itu, sembahyang jangan tertinggal, subuh terutama, zuhur, asar, nang sembahyang nang mulai subuh, zuhur, asar aja masalah rezeki nih. Nang siang gawian sembahyang subuh, nang sembahyang siang zuhur, sembahyang asar, ini supaya rezeki dalam dunia nyaman. Bila orang tuh kada sembahyang subuh, kada sembahyang zuhur, kada sembahyang asar, sempit rezekinya di dunia. Kalau sembahyang maghrib, isya, ini gesan di akhirat, supaya tarang kubur, supaya kena di akhirat itu bercahaya, kena supaya nyaman, kena macam-macam. Itu juga ulama sembahyang maghrib, isya itu menarangi kubur sampai hari kiamat. Kalau masalah kehidupan kita bahagia, gesan bini, gesan anak, gesan rezeki, itu jangan tertinggal subuh, walaupun 2 rakaat. Ini subuh jam 7 nyar bangun kayak apa? Kada tahu israk tuh sudahnya bang subuh aja parah misalnya kita nih. Kayak para rezeki, ayo ulun para rezekian guru aja, dia kada tahu di ulun berapa juta sebulan ya. Tapi lihat aja jalannya tuh, nang halal kada. Midal nang halal kada maunya. Mesti jalannya tuh nang pinaka itu bang sudah ya jalan tadi ya. Nyong hayam manang taros nih pada rezekian juga jadi sidin, tapi rezekinya diulahkan Tuhan jalan juga, tapi jalan haram, tapi kayaknya akhirnya kena neraka bukahnya tuh kena. Jadi kita jangan terlalu nang yakin menalon rezekinya, bahulun aja walaupun kada sawah sembahyang kayak ini aja, tapi aja pada rezekian iya cuma nang haram. Karena kita ada umur, ada umur, ya ada anak diungkusi mau kada muni perlu duit juga, perlu kada baras, kayak kada baras mun kada dibari, bariha cuma nang haram. Begawi di diskotik, misalnya begawi di HBI naik situ, tukang jualakan obat, tukang macam-macam nang kayak itu tuhan. Jadi itu di perlu juga tuh nang di. Jadi bila kita nih mau sembahyang, mau bujuk kena Tuhan buangin nang haramnya tuh kina, ampih tuhnya begawi timbul diterima orang kina nang baik kina di perusahaan nang halal sudah di gawian apakah bawarungan kama ampih ulun sudah kada lagi sudah kayak apa berjual alhamdulillah. Lihat aja penyembahyang tuhnya. Nah ini Tuhan memutarakan tuh, apalagi orang tuh rajin sembahyang duha. Wa in kana rizki wa in kana haraman patahirhu. Amun rezekiku haram, halalakan, suciakan ya. Apakah langsung duit nang haram itu berubah jadi suci? Kada, gawiannya diubah Tuhan kena. Timbulnya kena bagus, ampih nang dahulu itu sudah. Ampih ini kada makan lah mati lah kada. Ada Tuhan menyiapkan, tapi ya tadi itu orang bermodal dahulu, bermodal nuntut ilmu, bermodal hutangi dulu sembahyang, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah itu tuh. Nah jadi amun seandainya kada kawa juga tamakan nang halal kada cukup, mau kada mau nang haram jadi nang boleh ya, tapi ya tadi dalam kesannya mesti kena pacangan napa jara Habib sama hati kadep kena, hati gelap kena. Maka hati nih pandangan Tuhan ya lah, pandangan Tuhan hati mun hati mati parah ya sudah. Nang menghadapi hati itu ya makanan jangan musim awal-awal covid ini bukaan jemaah nih. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala nah jadi artinya ada keringanan, amun kata kawa juga paksain nang haram bolehlah, ayo daripada mati kelaparan, daripada misalnya macam-macam nih nang halal kada cukup. Nah itu jadi sekadar keperluan aja, sekadar hidup kayak itu. Nah jangan sampai nang halalnya 3 piring sekali makan ada asal kawa behinak aja kayak itu. Nah dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala
masalah ada pulang jasnya. Jadi ini ilmu bujur lah mun kita belajar nih ilmu kayak apa kita menyikapi nang makanan-makanan, gawian-gawian atau nang katanya pasti halal tuh ada di padangan sini kan. Al haramul ladzi fi yadihi law tasaddaqa bihi 'alal fuqara'i falahu ayyuwasi'a 'alaihim wa idza anfaqa 'ala nafsihi falyudayyik ma qadara wa ma anfaqa 'ala iyalihi falyaktasib wal yakun wasatan baina tawsi'i wat tadyiqi fayakunul amru 'ala salasi maratiba fa in anfaqa 'ala daikin qadima alaihi wa huwa fakirun paliwasi alaihi wa in kana ganiyan palayut imahu illa iza kana fi bariyatin aw qadima lailan wa lam yajid syai'an fa innahu fi dzalikal waqti fakirun wa in kana fakirul ladzi hadara daikan taqiyan walau alima dzalika latawarra'a anhu falyaqrid alaihi ta'am wal yukhbirhu jam'an baina haqqid diyafati wa tarkil khida. Ini satu masalah pulang Imam Ghazali. Harta yang haram, ini dasar haram sebijian, semuanya haram. Yang ada pada tangan seseorang. Mun kita gawian nang bagus saja pian manangar haram-haram ini sayur guys. Nang mun orang gawian haram, oh, haram pulang jar. Panas tuh pang telinga sudah mendengar haram-haram nih karena memang haram ini neraka. Makanya bila ketika kita menang gawian maksiat haram ini haram bangang tuh pang telinga sudah. Nah, tapi mungkin kita kada di gawian lah orang tuh misalnya kada si penyakit lah suntik ya kada mau nyuntik kada ada rasa kada ada apa tapi bila kita ada besi ya, itu tuh karena berarti harta yang haram yang ada pada tangan seseorang yang tiada diketahui akan orang yang mempunyai akan dia itu. Jadi harta haram nang kadada tahu orangnya kita. Jika mensedekahkan ia dengan dia atas fakir nang tadi itulah duit harta nang kada tahu ampunnya. Itu lain ampun kita berarti. Lalu hendak disedekahkannya. Jika mensedekahkan ia nyedakun memakai nih aku dah akun yang ini haram nih dah sedekahkan aja. Nah ini orang nang wara nih atas fakir maka harus baginya bahwa meluaskan akan fukara itu. Maksudnya apa ya? Harus boleh baginya bahwa meluaskan itu tuh kita membanyaki bagian kepada buhan fakir ini memberinya itu dibanyaki boleh. Nah, misalnya itulah kita ada besi duit nang ya tadi duit haram tadi nih mana ya aku memberi lalu jika aku hanya memberi fakir tuh nas kasihan sidin kada besi anak kada besi ya lo binantu kada ada surangan di rumah. Nah, kita tukarakan misalnya langsung nukarakan rumah sidin langsung pada duitnya duit nah haram badataan. Bolehlah kita banyak memberi diluasakan itu kita nah bepapai memberi siden boleh siden. Nah, boleh memberi orang fukara tadi. Kita kada sudah kita jangan memakai karena kita wara tadi kada akan memakai maka duit tadi serahkan ke situ. Semuanya boleh diluasakannya. Dan apabila membelanjakan ia atas dirinya amun biasan seorang Pak daripada harta itu maka hendaklah ia memicikkan atas belanja itu barang sakuasanya. Amun gasan kita mun kawa jangan temunya kada kawa juga sedikit barang kada kawa tak ambil aja aja. Nah jadi nang penting benar misalnya jadi dipicikakan maksudnya jangan diluasakan. Kalau gasan orang memberi ke orang nang duit nang haram kita kan makan tadi nih jangan banyak ya kada bapak itu gasan si fakir nih tapi mun gasan seorang misalnya kada kawa kada nih sedikit aja mengambil sakuasanya aja. Dan jika membelanjakan ia daripada harta itu atas ahlinya gesan bini gesan anak Bang maka hendaklah ia dengan pertengahan. Nah maksudnya tuh jangan terlalu sedikit jangan banyak sedang-sedang aja sesuai keperluan juga tuh amun kadada duit halalnya itu nah. Maka adalah pekerjaan itu atas 3 martabat 3 tingkatan. Dan jika ia membelanjakan atas tatamu nah pulang nih
kan orang nang bubuhan orang-orang nang begawi nang haram ini kan tamu banyak juga datang ke rumah. Nah panan disorong ini. Jika ia membelanjakan atas tetamu yang datang kepadanya, padahal orang yang menjadi tamunya itu fakir, nah maka hendaklah ia meluaskan akan dia, bari ia banyakiha sangwe begitu setengah seorang lah, nah, banyaki bari karena duit haram juga ini. Ya kan boleh kalau semalam dua pendapat, kalau nang duit nang itu tak para tama disedekahkannya ya lah. Yang kedua, kenapa semalam diulahkan sekolahan madrasahnya boleh aja. Jadi cara taubatnya tuh kayak itu tuh. Beriakan jangan seorang nama makannya. Cuma jar Imam Ibrahim Adham dalam kitab Tanmu Utarin itulah. Jadi jasidin aku bila ada orang yang memberi aku jasidin bukan pejabat beri aku nagoro na bagiakan. Udah aku bagiakan jasidin. Kayaknya di hari kiamat aku ditakuni malaikat. Pian ditakuni, hei raja si anu bin si anu, mana duit nang zalim semalam? Udah aku beriakan lawan dosa jauh hari jar. Nah sejauh hari kini ditakuni, ya sejauh hari sudah aku beriakan lawan wubuhannya. Nah nang raja ini selamatnya sudah. Nah ini nang membagiakan nang ini nang ditakuni bujur-bujur kena. Nah jadi padahal duit nang kada bagus itu nang dibagiakan tadi. Ada tukang bagi nang ini nang disari ke Tuhan kena. Nah jadi jasi Ibrahim Adham rasanya bagi seorang aja. Bagi seorang aja, jadi aku ada umpat justru membagiakan. Kenapa ya? Karena tahu sudah ini pecangan apa? Pecangan ditakuni orang ini di hari kiamat. Nah itu ada pendapat nang karas, nang karasnya. Tuh. Jadi kita hendak nang kayak itu, dah jangan macam-macam. Tapi ya ada nang kayak ini nih nyamannya kalau kita belajar dengan ilmu nih. Ya kada kawai kayak apa ya guru? Dah, pokoknya nang haram buang berataan aja. Ulang lapar kayak apa 2 hari kada makan, jangan makan nang haram ya. 3 hari berbau insiden. Mati sekalinya, nah jangan kada kayak itu kita. Ayo sapa pian anu makan hadon seadanya nang pun nang walaupun itu nang haram tadi itu nah. Nah itu jadi jangan kita nang memutuskan orang langsung nih. Padahal ada aja hukumnya, ada aja pendapat ulama juga nih. Imam Ghazali juga madahkan amun kada kawa kada mau ambil cuma sekadar hajat jasiden. Nah itu karinganan hukumnya nih. Namun tamunya orang fakir hendaklah ia meluaskan akan dia. Dan jika ada orang yang datang kepadanya itu kaya, maka jangan diberi makan daripada harta itu, melainkan apabila ada ia pada berjalan darat, padahal tiada padanya bekal. Nah sangui gesan ongkos tambang. Amun orang sugih juga tuh jasidin lah. Nah gesan ongkos di jalan barangnya. Beris cuma kada boleh banyak. Bahkan di rumahnya sugih aja inya, cumanya bawa duit misalnya 500 ribuannya udah habis sudah. Nah jadi tambang motor berapa, kemudian ongkos minyak berapa misalnya, bari sangui itu asal ada aja, jangan banyak memberi sebagaimana memberi lawan orang fakir miskin tadi. Atau datang ia pada waktu malam jasiden, padahal tiada padanya sesuatu. Nah maka ketika itu diberi akan dia makan daripada harta itu, beri aja jasiden. Maka karena sahnya adalah ia pada waktu itu fakir, karena pada waktu orang datang ke rumah kita itu biar sugih inya, waktu datang itu berarti fakir inya. Orang telah sugih lah, tapi duitnya hilang, rumahnya di Banjarmasin, rumahnya misalnya di Samarinda situ, datang malam hari raya ke wadah kita sini, HP kada ada bawanya, ATM kada ada bawa, padahal nih bos nih entah jakat jasidin gisan tiket anu nih bis barang atau punya kawa pesawat alhamdulillah pian anu haji si anu kah inggih jangan dibari kan sugih aja orangnya aja kada waktu itu fakir siden kada bisa apa-apa sama tadi orang bilang di waktu malam hari walaupunnya orang kaya aja siden itu berarti bila orang itu malam tuh dianggap orang tuh apa ya fakir juga bahwasanya ia adalah dia bilang waktu dia berada dalam keadaan kefakiran kayak itu nah. Nyata hendak makan sudah ya lah, hendak guring barang di situ malam walaupun sini sugih juga orangnya beri aja sudah. Dan jikalau ada fakir yang hadir menjadi tamunya itu orang yang wara, yang takut akan Allah Ta'ala, jika ia mengetahui akan harta itu niscaya menjauhi ia akan dia. Nah nang beilang nang ini orang fakir tapi inya wara, inya tahu duit haram-haram dakunnya sudah kayak apa beilang kita beri makannya juga kah itu. Maka jasidin
niscaya menjauhi akan dia, maka datangkan atasnya makanan itu dan hendaklah dikabarkan akan dia supaya menghimpunkan akan hak menjamu dan meninggalkan menipu akan orang. Maksudnya apa? Artinya bila orang nih lah nang beilang nih pakir satu kemudian pulang inya nih orang alim misalnya tahu bahwa nang haram tuh ada hakun andaki aja makanan nang haram tadi tuh andaki kan itu hak tamu tuh diberi makan nih anu maaf benar ulun pian kan wara orangnya jadi ulun kada nyiapakan lah aja itu kada boleh kita siapakan aja walaupun duitnya itu nang hasil nang haram tadi itu karena itu hak tamu, hak menjamu kayak itu. Langkah dua, dan meninggalkan menipu akan orang, dihabarakan lawan inya, dipadahakan maaf pian kan bermalam dua ada ulun kalau nah pian tahu aja ulun ini orangnya gawian sudah. Nah cuma kan ulun pian jadi tamu ulun beri makan pian cuma pian sekadar tahu makanan ulun tuh ya siang tadi mbah menimak buntut kan nahan ya tidak tahu aja pian jalan terserah sidine lagi dimakan amunnya kada berarti dasar nang warak bujut tuh sidin misalnya amunnya makan boleh lah tadi itu kan disiapakan benda tuh disiapakan sudah. Nah jadi bila disiapakan berarti disuruh dimakan ya paling kada kita ala kadarnya barang kayak itu nah mbah itu istighfar astagfirullahaladzim lagi sudah. Nah karena hak tamu ya kalau namun kita kada biasa pian rumah tuh lah maaf lah pian kita tuh lah kada biasa kada tangan tamu di rumah kita nih desa bujur kada diberi makan sidin juai di rumah tadi tuh kada suah tamu bingung bila tamu datang banyu aqua kada ada besi di rumah ya Allah badu dua pang mandiri tamu nih mulai mana pian mulai anu gitu 2 jam pandiran warai karing liar sudah kada biasa. Tapi kalau orang tuh biasa menjamu tamu, oh ini tamu keluarga, ini tamu buhan guru-guru, ini buhan habib, ini orang biasa, ini macam-macam adanya. Ini ada orang tuh lah kadang-kadang tuh kada biasa menjamu orang tuh macam padahal duit banyak kaya cuma kada biasa. Nah, pas sekali makanan iwa karing aja sorong sih dia. Jadi kayak biasa aja kan bipa aja kita makanan iwa nampan ada aja. Ya ulun gen makan iwa karing juga aja. Nah padahal ini lain orangnya ini orang mulia ini ya sekali-kali kita menukar ikan mas kah yang kalau misalnya nukar nampatin nupakar kah macam-macam. Nah, jadi apa ya orang kada tiap hari juga ya kalau kada tiap hari juga itu ngarannya adab manu tamu nih. Nah ini gawian yang haram ada duitnya nih. Nah jadi kayak apa beri makannya dulu terserah sih cuma pada hakan itu hasil yang haram. Itu jadi nang aturan nang kita apa ngarannya duit nang haram tadi itu habis kemudian terus akan Isa ada undangan seleh kita ada undangan di Manyaratus mamanya Pak Aris cuma di pondok Sujata wadah Pek ya kebedataan diundang kita al-faslus sadis pasal nang paling sadis fi idrarati salatin wasilatihim wa ma yahillu minha wa ma yahrumu. Ini bila kitab ini bila tertinggal aja sudah. Pasal yang ke-6 pada menyatakan segala harta yang dikaruniakan oleh sultan dan harta pemberian mereka itu dan menyatakan barang yang halal daripadanya dan yang haram daripadanya. Ini barian-barian kurang lebih nang semalam dia telah barian-barian nang caleg, barian nang calon-calon misalnya raja-raja, menteri-menteri. Kami memberi 50 juta rupiah aja. Nah, kayak apa kita nang itu? Ketahuilah aja sedang. Makanya ya dengan ilmu kita nih menimbang barian orang tuh dengan ilmunya belajar ya kita berkitab nih. Ketahui olehmu bahwasanya segala harta yang diambil daripada sultan ya raja lah ini pemerintah atau daripada raja-raja itu yaitu tiada sunyi daripada 8 perkara. Pertama harta ganimah yaitu yang diambil daripada kafir harbi dengan diperangi oleh raja-raja. Ini kada ada lagi wah ini sudah yang Allah menang orang kafir harbin nih kecuali di Palestina lawan Israel situ aja. Kalau kita di Indonesia ini kafir zimmi
kafir nang dapat jaminan nang kada mengganggu kita masing-masing aja, lakum dinukum waliyadin. Nah itu kafir zimmi ngarannya, kada boleh kita ambil nang Alfamart pun Cina juga kalau aja pada bayar kita ambil atau nang KFC tambun nang Amerika juga gitu aja kafir gitu tahu aja, ada boleh mencuntan juga kita ngarannya, ini kafir harbi nang boleh dianonang atau ganimah itu. Nah ada raja tuh ada kadang-kadang daripada itu dapat duit. Yang kedua harta fai namanya, yaitu harta yang didapat daripada orang kafir dengan tiada diperangi. Jadi jaka fai inilah berperang, kita serang musuh tadi, sekalinya orangnya kadedaan lagi, rumahnya buka geledah, oh ada sapi di situ, ada onta, ada emas, ketinggalan barang-barangnya nih, kabur orangnya pada holo. Nah itu harta fai itu boleh tuh halal itu. Dalam negeri berperang tuh lah, kan kadang-kadang ada zaman Nabi itu ada yang bertamu musuh, ada yang kada bertamuan tapi bertinggalan nang harta-hartanya tuh. Nah kita ambil itu halal berarti, kita ada penjelasannya. Dan ketiga sampai 5 barang harta jizyah namanya, ada juga pemerintah juga nih ampunnya nih, yaitu harta yang didapat daripada kafir yang ditetapkan di dalam negeri Islam atau di dalam negeri kafir dengan diakatkan oleh raja atau orang yang mengganti daripadanya untuk membayar jizyah, tebusan cukai. Nah pada tiap-tiap tahun 1 dinar atau lebih, tetapi jangan lebih daripada 4 dinar. Ini jizyah ini, biaya cukai ini orang kafir seharusnya bayar lawan kita nih kita. Nah tapi ya kayak ini pang negara kita kan lain negara Islam ya lah, negara Republik Indonesia berdasarkan Pancasila. Nah itu jakanya jizyah ini kita kan akan bayar, kendaraan harus pajak-pajakan, tanah-tanah kita kan dan kan rumah-rumah kita, tapi berhubung hukum negara tiap tahun bayar. Dahulu kan di Madinah nih lah, yang ada di Madinah nih imbah kita orang Islam menguasai, orang Yahudi ini kan kawan padahal kada apa-apa, cuma karena bermusuh mah belawan ke Nabi kita udah lawannya juga. Mbak dilawan ini siapa nah anak badem di Madinah bayar lawan orang Islam, siapa yang kada kon bayar keluar. Nah itu orang kafir nah kayak itu. Ada kita ini kan semuanya wajib bayar, belum menukar sudah bayar sudah kita kena pajak sudah. Nah tapi kadang aku disalahkan karena yang jalan raya ini hasil daripada pajak yang Anda bayar ya. Nah jadi pemerintah tuh jakanya gesan kantong masing-masing itulah bukan pemerintah nih, itu kita haram bujur kita bayar pajak tuh kada boleh. Tapi karena ini gesan negara juga yang mula jembatan, maulah napa ngarannya bangunan-bangunan pemerintahan ini, sehingga kita nyaman juga tuh anak hulu sungai bung dia tulang misalnya hendak anu jembatan ada, itu hasil pajak yang Anda bayar. Nah, jadi dari rakyat untuk rakyat juga tenan di situ nang sebagian ulama kita nang memadahkan kada apa-apa bayar aja. Kenapa ya karena gesan kita juga jangan kayak itu. Nah itu harta. Kemudian angka 4, angka 5, angka 6 sampai ke 8 minggu depan insya Allah. Nah jadi kita umumkan kembali insya Allah subuh Jumat kita diisi oleh Syekh Nuruddin Marbu ya Allah. Insya Allah makannya kambing jangan pakai diundang berataan. Nah kemudian Nabi Isa kita undangan orang menyaratus, mudah-mudahan diundang berataan juga. Mudah-mudahan ada barakah, mudah-mudahan ilmu kita diberkahi Allah Ta'ala, barataan selamat dunia wal akhirah, rezeki dimudahkan Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu wasallam ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina mutababitin bika salihin. Nasallallahu alaihi wa sallam bid din wal akhirah wa lana atina fid dunya hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Subhanallah.